Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kutengera ndi chisautso chachikulu kwambiri ku dziko lonse lapansi, chisokonezo chimene Lucifero anabweretsa kuyambira pachiyambi mu ndondomeko za mayendedwe ake ku makona onse anayi a dziko. Iye anabwera ndi chibalaliko chobalalitsa maka nkhosa, mpingo, ana otchedwa dzina la Yehova, amene amadzisonkhanitsira okha ku dzina lake ndi kuyenda mu chikhulupiriro cha mu dzina la Mulungu, nazikaniza ku machenjerero a oyipayo. Mdierekezi amazitengera udani kwa iwowa. Kotero ku dziko lapansi lino kuli ntchito zazikulu za Lucifero, Satana, zimene zikusokoneza olengedwa amene anachita kuyesa kufuna kupita kwa Mulungu, pogwiritsa ntchito njira zimene iyeyi amazidziwa zokwana zinayi zosokonezera mpingo wa Mulungu ku dziko, zomwe ine ndili nazo umboni ngati maphunziro amene tidaphunzira mmene tingasokonezere mipingo komanso makamaka munthu payekha. Kuli chisawawa chachikulu kwambiri. Magulu a anthu amene timayanena kuti asochera kusiya Mulungu, gulu loyamba limangosochera kusiya Mulungu basi nkumayenda zawo za dzikoli. Satana amangoyikamo maganizo chabe olakwikawo mwa iwowa, ka influence kena kache kofuna kuwukira malamulo a Mulungu kapena ndondomeko za Mulungu. Gulu loyamba limeneli limakhala nawo mwayi wokhala pa mipingo, nkuchita nawo kalikonse chifukwa mzimu wawo umakhala usanafike pokhaliratu mu ndende. Iwowa amakhala anthu oyendera ukaidi wawo kwa Satana umakhala oyendera. Amapita nkubweranso kwa Mulungu. Tsiku lina kamzimu kofuna kumvera Mulungu kamapeza, atha kuchita zabwino tsiku limodzi, mawa agwanso. Gulu loyamba limene Satana amaliyang'anira, limeneli amaligwiritsa ntchito ngati madroni, ngati mukwadziwa bwino madroni kapena kuti tindege taukazitape timene timatha kulowa m'mipingo, kukaonekera ku mipingoko, kukachita ku mipingoko, kukatenga zithunzithunzi za mkhalidwe wa kumpingo nkuzibweretsa kuziwanda zija. Naye Satana amakhala ndi nthawi ku gulu loyambali kwayendera iwowa ali kutchalichi, kupita nawo limodzi ku mipingo, ku maorganization amene amapanga za Mulungu ngati mzikhuthe, mwa aneneri, mipingo, mwa maprofeti, makanso muja timanena kuti mwa mafaundala olekanalekana oyambitsa mipingo yosiyanasiyana, mayinanso olekanalekana. Gulu loyambali Lucifero liyang'anira mwa njira imeneyo, limakakhala komweko nkumaona kuti achite bwanji. Choncho limatengedwa ngati utolankhani chabe okangotenga zithunzithunzi za kumpingo. Gulu limene likuyipa kwake nkwakuti ndi limene limatibweresera kuphatikizika kwa kupembedza Mulungu mu mpingo. Limabweretsa chiphatikizo pa chipembedzo pa mpingo, limabweretsa chiphatikizo cha chipembedzo pa mpingo. Wanthu akhoza kupeza anthu ambiri zoyipa zotere ali kutchalichi. Anthu akhoza kuona chithunzithunzi chakuti mpingowu suwo pa Mulungu chifukwa awa tikwadziwa ndi khalidwe lawo lotere. Gulu loyamba limenelo mbiri zachabe zimachitika. Ndi mmene timaonera gulu likubweretsa milandu ku mpingo, kumakhala m'mabwalo pa mpingo, kumakangana pa mpingo,
nkumaona kuti milandu ikuluikulu yotere tikonza bwanji, atsogoleri kubalalika ndi anthu awo kubalalika ndi utsogoleri wawo, chifukwa gulu loyamba limeneli limapita kwa Mulungu limabwereranso. Lili ndi mchitidwe wa Simei umene adati ndiwoloka Kidroni lero, koma lero lomwe lino ndikabwereranso. Lero ndiwoloka Kidroni kukayang'ana nkhosa zimene zasowa, kukayang'ana ng'ombe zimene zasowa, kukayang'ana abulu onenepa amene asowa. Lero lomwe lino ndibwereranso. Gulu limene limadziwa malamulo nkwataya dala kuti ndikayambe ndapanga izo nkubwereranso. Gulu loyambali limakomedwa, kukomedwa kwawo nkwakuti zinthu zonse ziwiri zimakhala zokoma kwa iwowa. Muli mgulu limeneli kodi limene mumamva kukoma mbali zonse, uchimo kumva kukoma, kukapembeza Mulungu kumva kukoma, anyamata wodetsa nkhawa, asungwana wodetsa nkhawa, azibambo wodetsa nkhawa, makolo ndi azimayi wodetsa nkhawa, amene amamva kukoma ponse pawiri. Pa uchimo pamakomera, ndipo kuti asiyiretu amamva kuluza, kutayika kwa zinthu zimene iwowo zimakometsa mitima yawo. Ulendo wawo wa nthawi yapansi pano amauchekenera, amaulocha ndi zokoma za dziko lapansi. Uku nafuna kuti adziyendanso ulendo okalowa mu Yerusalemu watsopano. Gulu limeneli ndiye gulu loyamba la magulu folo amene Lucifala amatuma kuti akagwire ntchito ku dziko lapansi lino. Pokhala ndi luso kapena kudziwa experience ya maphunziro amene tidapanga poyang'anira ufumu wa Mulungu kuti udzagawika bwanji, limeneli limatengedwa ngati gulu loyamba limene linkatchedwa kuti anazipera. Anazipera ndi mitundu ya ziwanda zimene zimauluka kukasokoneza anthu ku dziko lapansi. Kwayika m'maganizo, anazipera amakhala pakati pamene munthu akuganiza kuchita chabwino kapena choyipa. Anazipera amapanga disappear, akagwiritsa ntchito njira yomwe ichimwitsa munthu. Basi umakhala ngati wamasuka akachokapo anazipera pa zisankho zimene umapanga zija, umadzamva nokuona kuperewera kwako, ndachimwa. Koma pamene inu mukukhala pansi kuti mukachite tchimolo kapena chiganizocho, anazipera amabwera nkuzachipangitsa kuti sivuto kukuchosani maganizo akulimbika mtima kukana kapena kuti muchite chifuniro cha Mulungu. Anazipera amakhala pamenepo. Ambiri amazunzika kuti chifukwa chani ndimalephera kuchita chabwino. Anazipera mzimu udamulondola mtumwi Paulo ku buku la Machitidwe, ngakhale m'buku la Tito timamva nkhani zimenezi. Paulo malo ena ake akudandaula kwambiri m'buku la Roma, akuti ndikati ndichite chabwino, choyipa chimakhala pomwepo, ndipo m'malo mwa chabwino chimene ndimachita ndi choyipachi. Kamtundu koopsa ka anazipera ndi kamene kamalamulira gulu loyambirirali. Ndipo mu gulu limeneli ndi mmene muli maunyinji anthu ambirimbiri amene akakhumudwe tikakafika kwathu tsiku la chimaliziro, kukakhala kukhumudwa kwakukulu kwambiri, chifukwa anaziperayi amafika pa extent yokupasani kuzizira mtima, kuziyenereza, kuzikometsera, kumazionabe kuti ndinu munthu wopembeza. Palibe chokutsutsani, palibe chokulakani, palibe chokupwetekani. Anazipera amakupangani kuti muli bwino, koma nthawi imene wakufunani kapena chifuniro choyipa chifuna kuchitika, amabwera pakatipo nkuzakuthandizirani, kukupangani kuti chikhale chopanda ganizo, chikhale chosaopsa, kapena mwa njira ina amabwera kuzachipanga underestimate, kuzachichepsa kuti sivuto chitani
si vutoyi likonzeka tiona mawa kulunjika kwa chikhulupiriro chanu amakuponyerani tsiku lina kuti ndi limene mudzachite bwino lero ayi. Madzulo amawerengera anazipera chiwerengero cha mkhalidwe kwachabe pamene mwachita kuchoka pakuuka kwa dzuwa mpaka pakulowa kwa dzuwa. Ambiri ali pamasauso ndi mtundu wa ziwanda za anazipera zimene zili mu gulu loyambirira. Mmenemu ndi mmene muli chibalaliko chimene mumachiona ku mipingo ndichita mobwereza. Chibalaliko chimene mumachiona ku mipingo, mikangano imene amakangana anthu otchedwa opemphera, kusakhulupirirana kumene kumakhala pakati pa anthu opemphera, kufunana njira zija za zibwenzi, kufunsirana mu mpingomo okhaokha, kapena kuberana, kusokoneza, kapena kunyengana mu ziganizo zolakwika, kuchita magulu osafuna kumvetsera bwino chimene chikuchitika pa mpingopo, amakhala kuti ndi anazipera. Koma gawo loyambirira limene ndi mbali ina ya ntchito ya anazipera ndi kuti m'mipingo amayamba kuyikamo mkhalidwe wosafuna kumvera zochitika za pampingopo. Muzaona kuti mfundo zokhazikitsidwa ndi mautumiki ndi atsogoleri anazipera amayikamo kagulu mmenemo kaja mchingerezi timakatcha kuti makampu ndi anazipera. Mpingo umodzi makampu mpaka atatu. AY ali ndi kampu yawo, azikulu a mpingo ali ndi kampu yawo, gulu la azimayi lili ndi kampu yawo. Onse kuti akapange mpingo umodzi amakanika amakhala anazipera. Azitumiki akhala akuthamangitsidwa m'mipingo chifukwa cha makampu ochitidwa sapoti ndi ziwanda zotchedwa anazipera. Azitumiki akhala akumanidwa zoyenera pa moyo wawo chifukwa cha mtundu wa ziwanda zotchedwa anazipera. Amasonkhanisa kagulu kena kamene kamakaziona kolungama kukatsutsa mfundo za chipembedzo pachali chipo, nkumaukira, nkumayamba kupeza zifukwa kwa mtsogoleri kwa atsogoleri. Muzisankhira nokha church elder. Anazipera amafunanso pakhale church elder wina amene akadachita bwino kwambiri kusiyana ndi amene alipoyo, kumapanga kuti mmene mumasankha nonse munali pamodzi ndipo munaona mavoti akugonjera kuti wina apambane, ndipo nonse mmalo movomerezana gulu lina limayamba kubuka. Anazipera amatolera anthu amene amaziona anzeru pa mpingo nkwayika pamodzi. Mukapeza kuti anyamata ayewayi akuoneka kuti ali ndi mtsogoleri wawo koma simungamutchule dzina, koma amaoneka otsutsa mfundo za pa chipembedzo cha Mulungu. Amatsutsa kwambiri zimene zikuchitika pachali chipo, maka zimene akuluakulu akhanso amakonza, zimene akuluakulu achipembedzo pa mpingo amakonza. Iwowa amawenderera nkumamvera zimene akuluakulu akambirana pozitulutsa kugulu. Iwo m'mitima yawo onse pamodzi amati palibe mfundotu apa, palibe zogwirikatu apa, mpingo utu sukuyenda bwino. Koma kwafufuza kuti mupeze kuti mtsogoleri wawo ndani, ngakhale iwowo samudziwa. Mumudziwe lero kuchokera kwa ine Dwaibu Ahmadu Hamidi Ali, amene ndikukufotokozerani za mtundu wina wa ziwanda zimene Lucifera amazigula kapena kuzipereka ku mipingo otchedwa anazipera. Anazipera ndi ziwanda zoopsa kwambiri zimene zikapititse magulu opembeza ku chipembedzo cha Mulungu kuapititsa kwa Satana ndi Yerekezi. Ziwanda zimenezi zikalowetsa anthu ambiri ku gahena chifukwa munthu amatha kukhala ndi mtsogoleri wina mwa njira ina. Ndike chichewa chakuti ziwanda zimenezi zanazipera zimautsa utsogoleri wina pamwamba pa utsogoleri umene ulipo kale. Choncho malo moti gulu loyamba la anyamata limvere utsogoleri wakumwamba kuchokera kwa abusa
achechi elder, madikoni ndi anthu awo amene amakhala kuti azikakonza ndondomeko za mpingo. Ukuku kumakhala mtsogoleri amene simungamunene kuti ndani, simungamtchule, mwina anyamata mumudziwe lero, amene inde anazipera amalowa m'maganizo nkufuna kuti zimene inuyo mukuganiza, zimene mukufuna zitamachitika, zikachitike zimenezo, ndipo m'malo mwake pofuna kuti zanuzi zikagwire ntchito amautsa ukali okatsutsa zimene abusa ndi atsogoleri awo akonza. Kampu imeneyo yochokera ku mtsogoleri otchedwa anazipera, muli pati? Kodi mukumvera utsogoleri wa chipembedzo chanu pa mpingopa, kapena muli mugulu lotsutsa utsogoleri wa chipembedzo chanu? Ngati muli mugulu lotsutsa utsogoleri wa chipembedzo chanu, pakatsutsidwe kosavomerezana ndi mawu a Mulungu, koma kochokera pakukula mtima, kuziyenereza, kuzimva kukoma, kudziona kudziwa kwambiri, kapena kudzimva kuti inu ndi okhonza, dziwani kuti mtsogoleri amene akukupasani maganizo okoma otere ndanazipera. Ndikuchenjezeni, amakusiyani pamene zafika pothina. Muli mgulu limeneli, kodi tiyenera kuswa mapangano aziwanda zanazipera zimene zimafuna kuyika makampu pa mpingo? Tamverani, utumiki wa nazipera ngati mugulu loyamba la ndondomeko folo zimene Lucifera anazigawa ku dziko lapansi posonkhanitsa magulu. Utumiki wa nazipera sumathera pomwepo ayi, umalowa kukayika kampu pa utsogoleri wa chipembedzo, pa utsogoleri wa mpingo, pa mpingopo pamene khanso ikhala pansi, atsogoleri azikulu a mpingo akhala pansi, kukambirana mmene mpingo uyendere. Momwemo mugulu lokambirana mpingo mmene uyendere mumakhala kagulu kamene sikamafuna kugwirizana ndi zimene anzawo anakambirana. Anazipera safuna kugonjera. Tamverani, anazipera safuna kugonjera ndondomeko zimene utsogoleri wakonza. Mmenemu mumakayamba kuziona nokha kuti dzinalimbwerera linali phala limene amakambirana lija. Nthawi yomweyo kungomaliza zokambiranazi mumayima panja pakachisi, ndiye zimakusonkhanisani amene muli ndi maganizo ofanana, koma inuyo simmadziwa. Udabwa kuti pamene wayima iwepo, amene akukubweretsera kuti adzayime nawe ndi nzakonso amene sanagwirizane nazo zimene zimakambidwa mkatimo. Ukangoti khoso mumva kuti kodi nanunso munaona kuti sizili bwino. Zinthu zijatu sizinathe bwino, makamaka pakuti pacha amene amaunikira kupanga analyze zimene mumakambiranazi sakhala Mulungu, amakhala anazipera. Pamenepo amakusonkhanisani ndi amakhala ndi kauniuni mugulu limenelo mulipo angati amakutolerani ikamatha sabata ziwiri kapena zitatu mwakwana 5 nonse osogozedwa ndi anazipera, wosagwirizana ndi zimene anzanu 20 anakambirana nkumanga mfundo. Kampu yayamba. Kodi kupembeza kotere kwa makampu pa mpingo mukafika nako kuti? Pakuti chimenechi ndi chisogozo cha Lucifera chimene muli nacho. Zili chonchotu si m'mipingo mokha, komanso ngakhale m'magulu mmene anthu amasonkhana, m'mafellowship mmene anthu amasonkhana, m'mipingo, m'magulu olekanalekana mmene anthu amasonkhana. Chiwukiro chimene Angerezi ali ndi chichewa chawo chomveka bwino, chizungu chawo chomveka bwino, amachitcha kuti the spirit of apostasy. Apostasy kapena kuti kuwukira ndi anazipera. Ndi mzimu wa anazipera umene umabweresa apostasy, kuwukira, kusafuna kugonjera ndondomeko zimene anzanu agwirizana kuthandizidwa ndi Mulungu. Inu mumayenda choncho. Ulendo wotere wasokoneza kwambiri zokambirana za mipingo, kayendedwe kabwino ka mipingo yakhala ikubalalika. Komatu ngakhale pamakhala kuti pali chonchi ndi fotokozeramo, maulendo akupita, zaka zikutha, mpingo ukuyenda choncho, naye Yesu akuchepesa masiku oti abwere, mpaka tsiku lina lipenga likulira
azapeza mipingo iwiri osogozedwa ndi Mulungu na apezanso mpingo pomwepo osogozedwa ndi anazipera. Koma tunonse osogozedwa ndi anazipera cholandira chanu ndi gahena. Musamazipusise kuti muli pa mpingopa, musamazimve kukoma kuti pa mpingopa ena amakumverani pa zimene mumalankhula. Akabwera ku nyumba kwanu mumathandizana kunyoza utsogoleri wa pa mpingo. Musamazimve kukoma chotere. Ayi, muli pa ulendo wopita ku gahena. Muzayikumbukira nthawi iyi yakuti mukadakhala limodzi ndi anzanu mwaferatu ku kachisi, mitembo pakati pa mpingo, mitembo pakati pa tchalichi, amisala pakati pa tchalichi, anthu openga pakati pa tchalichi. Apenga bwanji awa? Anazipera amawapengetsa. Openga aliyense samazimva kulakwa ndipo samaona chabwino. Mchakamuka mpeza ali pa bini akudya nsima, choola sachiona. Mmakampumu zoola simaziona. Pa mpingo umodzi nanga mpaka magulu atatu, ena mugwirizana ni mfundo iyo, ena mutsutsa mfundo iyo. Chifukwa chake ncha Mulungutu samayika kutsutsana pa chikhulupiriro. Mukulikumbukira Baibulo linati Mulungu mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, Yesu mmodzi, kapena kuti Ambuye mmodzi, Mulungu mmodzi, mzimu mmodzi. Natiyikira mawu akuti musaleme pakusonkhana kwanu pamodzi. Akati kusonkhana pamodzi nanga gulu lina lasonkhana penali limene limatchedwa kampu, pansi pa Chingerezi chakuti apostasy, lowukirali. Kodi simukuganiza kuti mukuchita limodzi ndi Satana pa mipingo panupa nkumakhala ni makampu otere? Makampu awa amawononga. Anazipera anamugawa choncho Lucifera. Amayenda anazipera kukayika kampu ngakhale ku timu yapamwamba, hierarchy yapatchalichi. Pamenepa ndikunena a church elder achatima wachakuti asinyo nga ndi structure za mipingo yathu. Mipingo mwina mwanzathu ma Pentecostal tirekeze ngati anzathu Assemblies of God amawatcha kuti ma administrator, amene amayikidwa kuti akatsogolere pafupi akufupi kwambiri ndi dongosolo, amene amayendesa limodzi zinthuzi motsatira utsogoleri wa mbusa pa mpingopa komanso utsogoleri umene mwawuyika olembedwa. Administrator amathandizira kwambiri. Koma pamene mukukhala ndi administrator mukuzungulirani, a church elder mukuzungulirani, pamakhala ma elders amene timawatcha kuti azikulu ampingo. Musamalire kwambiri kumeneko kuli anazipera. Sakumva munthu, vuto lake chichewa mpaka lero anthu sanayambe kumva. Chichewa mpaka lero anthu sanayambe kumva. Kuli anazipera. Mipingo iyi musamapusise wanthu, musamazipusise nokha. Mukuyenda limodzi ndi ziwanda. Ziti ziwanda zache zimene zimabwera kukatsutsana ndi ganizo labwino limene Mulungu wasankha yekha awakhala administrator, awakhala a church elder akulu pa mpingopa. Anazipera amayika ma elders ena m'mitima mwawo, amayika ma administrator ena m'mitima mwawo, amayika ma senior church elder ena m'mitima yawo. Ndipo nthawi zonse umboni ndi wakuti amayamba kuchitiratu kampeni. Awatu a church elder wa asinyowa tachotse zifukwa zosakwanira bwino. Administrator awawa tachotse. Ndi amayenda kuzungulira misonkhano imene mukupanga pa mpingopa kukayamba kuchita kampeni ndi azimayi. Akuganiza kuti azimayi 4 or 5 akajoyina ndekuti zili bwino. Simaganizo achokera kwa azimayi. Muona bwanji asinyo aja, mukuona bwanji administrator aja. Sono anazipera samathera pomwepo, amayenda mpaka ku magulu azimayiwa, magulu amene timasonkhana ngati azimayi. Inu muli ndi Dolika, uku ali ndi OMC, kwinako ali ndi azimayi achigwirizano. Magulu onsewa azimayi a Mulungu, magulu onsewa pamayenda kamkukuluzi kakusakasaka mamembala woti apite ku gulu lotchedwa anazipera
akasogozedwe ndi anazipera kuti apostasy kuukira kukayambe kuchitika pa mpingo. Kodi muli kuziona zimenezi m'mipingo mwanu? Ngati mukuziona, ndi umboni wakuti mpingowo muli ndi hafu mwina ipita kumwamba, koma hafu inayi ikupita ku gahena. Mwina kota kumene kapena filikota yachoka kale, yaziweruza kale, chifukwa ikukhala pansi nkumatsutsa, nkumafuna kuti zisakhale mmene zililimo koma zikhale lero. Gulu la anazipera linapanga kale chisankho cha Chechi Eroda Asinyo amene akuafuna. Anazipera anapanga kale chisankho cha atsogoleri amene akuafuna kuti adzasogolere. Anazipera anapanga kale chisankho cha munthu amene akumfuna mu mtima mwawo kuti adzatsogolere. Ngakhala abusa anazisankhira kale kale. Chifukwa chake pakangoti kodo amathamanga kuti tikumenya. Mwina kumenyedwa kumene azitumiki. Amathamanga kuti tikuchotsa, kuchotsedwa kumene. Amachotsedwa wanthu pa mpingo chifukwa cha kampu yachiwiri yosogozedwa ndi anazipera. Magulu anazipera watu amakhala sokuti ali ndi talenti pa mpingo yophunzitsa, ali ndi talenti pa mpingo yoyimba, ali ndi talenti pa mpingo yosunga bwino chuma, ali ndi talenti pa mpingo yolongosola zinthu. Zimamveka mkatikati mwakemo ngati kutsekemera kuti awadi akhoza kukhala anthu a Mulungu. Amenewa ndi amene amayamba kupanga influence anthu ena. Mwayiona mphaso iyi ichotsedwe, mwaona yawo achotsedwe. Anthu akhala kuchotsedwa ndi kuyesedwa akunja. Mmenemu mumakhala kuyipa kwenikweni kwa anazipera kufikira kuti timatha kukwanitsa. Anazipera amatha kukwanitsa kulenga nkhani zimene palibe kumpachika wina wake. Mwapachikidwapo ndatumika nzanu kuti ndinu akupha, munapachikidwapo ndazitumika nzanu kuti ndinu achigololo, munapachikidwapo ndazitumika nzanu kuti akugwirani pena pake mmachita zachisawawa. Zongopachikidwa soti kuzifufuza umboni wake ulibe. Ayi, msamadabwe. Muli mbusa mu mpingomo otchedwa anazipera ali ndi mpingo wake. Uli momwemo. Muli mpingo mmenemo otchedwa anazipera ali mmenemo. Amamyata kwambiri nkuyamba kupaka zifukwa zolekanalekana. Musayiwale kuti ambiri anachotsedwa pa zinthu zopanda umboni, ena anadedwa pa zinthu zopanda umboni. Tamverani kuti mipingo iwiriyi imugwire munthu kapena mipingo iwiriyi imuyitane munthu amene wapakidwa nkhani kuti mukakambirane naye. Tamverani, pokambirana chiganizo chimene chimakhala chikuchita kwambiri mmene ndi chakuti mchotseni ndamatha kuchotsedwa munthu. Ndanazipera anazipera adazungulira pa phiri la Gologota tsiku lija. Zikutero zolembera za Lucifera zopezeka m'buku la Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera chapter chake cha 16 ndime 18 gawo B akuti muzikhala ndi diso loyang'anitsitsa iwo amene akhonzesera ntchito zabwino zakumpingoko. Muzichita nawo, musachite nawo mwaulere koma muchite nawo mokhwima kufikira atachoka, kuti mukathandizire kudula. Chingerezi chake akuti communication. Mukathandizire kudula poolokera kuti atsidya ilo asaonane ndi atsidya ilo. Mwayimva nkhani? Lucifera ameneyo akuti gulu limeneli gawo lake la C akuti gulu lomweli ndilo limene lidakuwa kuchokera mu gulu lambiri limene linkamulondola Yesu tsiku lija atasonkhana pa Gologota. Anthony Levera mu Satanic Bible akuti ife, akunena gulu limene linkasogozedwa ndi anazipera, ndi akuti ife tidapeza anzathu amene tidakuwa nawo ndipo tidati mpachikeni. Statement imeneyi imandigwira mtima kwambiri, yopezeka mu Satanic Bible.
ndimvereni, ine imandigwira mtima chifukwa imandiphunzitsa kuti gulu lambiri limene limazinamiza kuti ndilopemphera linkamunyenga Yesu ngati likumulondola pambuyo, koma akuti ndi gulu lomwelo limene lidalandira nawo zakudya atasandutsa chakudya, gulu lomwelo limene lidaonerera Yesu akuchiritsa nkuyamikira, gulu lomwelo limene lidaona Yesu akuusa akufa nkuyamikira, gulu lomwelo lidayenda kukafika pa Gologota nkukakhala mbali ya alembi ndi afarisi ndi akulu achilamulo ndi akuluakulu a boma la Roma, nakhala mbali yakufunsa ndi kukuwa kuti mpachikeni mpachikeni. Mfuwu akuti udayambira ku khomo la Pilato mpaka pamene ankapita kwa Herodi limakuwa mpachikeni mpachikeni. Ndiye olemba buku la Satanic Bible Anthony Levera mu Satanic Bible amakometsera kuti pali opusa otere amene amakhala okhulupirika kwa mbuyawo pamaso koma achipha maso pa mbuyawo. Kuti zuzula olemba buku la Satana ife anthu olungama zamanyazi tiye tichotse kulekana maganizoku kumene kumakhalapo kuchokera mu umunthu wa ifeni, kumene kumakhalapo kuchokera mu zofuna za ifeni. Inde amene timatha kukhala nawo maganizo nkumaziona ngati tili bwino timalakwa kwambiri. Pamene mukusogozedwa ndi anazipera mumafunirafunira zifukwa atumiki a Mulungu, mukamva gulu ilo likunyoza munthu wa Mulungu pa zifukwa zakuti analakwa, koma si udindo wa iwo anthu kumtenga olakwayo kumuonetsera pa chandamale momuthandiza kuti apite kumwamba ayi, koma kumthandiza kuti akalowe ku Gahena. Linene pano mukadzaona pa mpingo kuphophonya kwa atumiki kukuchitika, nimupezeka gulu limene likusangalala ndi kuphophonya kwa atumikiko, musakayikire sitikuzungulira. Anthony Levera akunena kuti chamanyazi cha iwo amene anaziona okha kuti alondola Yesu koma sakutsatira Yesu, amene anatawa nakhala limodzi, amene anazungulira pa khomo la Herode nakuwa mpachikeni mpachikeni. Ganizo la mpachikeni mpachikeni ndi limene likuonekera m'mipingo lero. Akutero tu Anthony Levera, koma ineyo ndikutsimikizireni kuti ichi nchinthu choyipa. Mukadzamva kuchemerera pa chigwa chino kuchimwa kwa nzanu, gulu limene likuchemerera kulakwitsako limachokera osati kwa Mulungu koma anazipera. Chifukwa chake ncha Mulungu sakondwera munthu akagwa. Sichikumveka chichewa, Mulungu sakondwera munthu akagwa. Koma mukadzamva gulu likukondwera kugwa kwa mtumiki, musakayikire, mudziwe kuti gulu limenelo silikusogozedwa ndi Mulungu ndi anazipera. Ndi amayika mawu akuti timuyalutsa, iyalutseni, iyalutseni. Si chipembedzo cha Mulungu, si chifunironso cha Mulungu, si mafandamento okhulupirika ochokera kwa Mulungu, amene amakuwa mpachikeni mpachikeni. Namukuwanso inu kuti timuyalutsa timuyalutsa, aona aona, kodi mwamva kusangalala pokakambirana ngati zachisoni, koma akusangalala mafoni kuthamanga kwambiri, tagwira tagwira tagwira. Koma Bible likuti kumwamba kumakhala chimwemwe chifukwa cha kutembenuka mtima kwa munthu mmodzi. Opposite word ndikuti kumwamba kumakhala chisoni chifukwa cha kuchimwa kwa munthu mmodzi, chifukwa pamene pali chimwemwe pali chisoni. Ngati angelo amajowa chifukwa cha kuchimwa kwa munthu, chifukwa cha kutembenuka kwa wochimwa, kuli bwanji wochimwayo mmodzi akagwa? Zimene munaona Yesu akuti mmene ndinali nkuweta nkhosa m'busa wabwino, imodzi pakati pa nkhosa 100 idanditayika. Pakati pa nkhosa 100 idanditayika imodzi. Ndipo ndinazimangira khwete ziwiri zitatu zinayi 99 zotsalazi.
ndinazizungulira 99 zosalazi. Saini ya kuzungulira 99 imatanthauza kuti zokhalazo siziyenda mpaka mbusa atabwera, ndipo akuti ndinasiya 99 ndikupita kumapanga kumaenje kukasakasaka imodzi imene inasochera. Kodi simukuona mmene Ambuye akutiphunzitsira pa makampu, pa magulu awiri opembeza pa mpingo? Iye amakafunafuna imodzi yatayika, koma gulu la nazipera limasangalala imodzi yotayikayi. Mwaona, tili pa ulendo womvetsa chisoni kwambiri. Limeneli ndi gulu loyamba la kampu ya Lucifer. Akamafuna kugawa magulu onse amenewa amagawa choncho mugulu loyambali magawo 4 amene Lucifer amawagawagawa ku dziko lapansi lino. Ndimati ndikusiyireni ichi mpingo wa Mulungu mugawo ili la mphindi 35, 36, 37 kuti mutayang'anira bwino pa mpingo pano, mutayenda limodzi ndi mawu opezeka ku buku la Korinto. Iye akunena kuti koma iye amene ayesa kuti ali chilili aziyang'anire kuti angagwe. Mpingo wa Mulungu. Koma inu amene mukusogozedwa ndi anazipera mumaziona kuti muli chilili m'mipingomo, nkumakokomeza zolakwa za nzanu kapena kumalimbikitsa kuwukira magulu onse opezeka pa mpingo, kwa anyamata, kwa azibambo, kwa azimayi, inde kuma elders, nkumalimbikira kugawanitsa mpingo, kukonza makampu. Paulo akuti inu amene mukuziyesa kuti muli chilili mukadagwira kaye ntchito yakuziyang'anira chifukwa mugwa. Koma ine nnene kuti agwa kale chifukwa ali pansi pa anazipera. Tembenukani mtima ndi kuchoka. Ziyang'anireni nokha ku timu yoyambirira mwa matimu 4 amene Lucifer amawagawa ku dziko lino lapansi. Ichi chinali chimene tidachiphunzira tili ku mpingo wa Satana ndi kuchimva mmene anthu ayenera kukhalira ndi mmene amagawira Satana ndiyerekezi. Uwu ndi mpingo woyamba wa Satana, wa iwo opembeza sataniki amene ali m'mipingo amasogozedwa ndi anazipera. Ndithu Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Mugawo lachiwiri mpingo wa Mulungu ndikulandireni mundondomeko 4 kapena m'magulu 4 amene tidafotokoza mu gulu la audio yoyambirirayi. Tinanena kuti Lucifer analigawa dzikoli m'magawo koma wokwana 4 malinga ndi ndondomeko za ulendo olamulira dziko lapansi. Gulu lachiwirili muchereze khutu kwambiri chifukwa mmenemo muli chipasupasu, muli chiwonongeko. Gulu limeneli Lucifer amayenda pakati pa dziko lapansi kupeza kagulu kakuti azikatundunza, zikazunza. Tonse tikudziwa kuti mavuto anabwera ku dziko lapansi kuchokera tsiku loyamba limene Adamu ndi Hava adachimwa, panatuluka matemberero. Tonse tikudziwa. Koma kuonjezera pa matemberero amene tili nawowa mwapaderadera Lucifer anazisankhira gulu lina limene limatchedwa kuti Sirezi. Yemwe uja mampeza pa chakumwa china amalemba kuti Sirezi. Sindidziwa kusiyana kwake, koma ili ndi gulu la ziwanda zotchedwa Sirezi. Musamalire kwambiri. Gulu limeneli limayenda ndi mitanga pafupi chiwanda chilichonse chimanyamula masauso okwana 92 pansana pake chikamayenda. Koma ndina mtindi wamkulu kwambiri. Sireziyu ndi kalonga otumidwa ndi Lucifer kupita ku dziko lapansi.
zimakhala chonchi. Mukuliona dzikoli tikuvutika anthu, koma pali ena amene akuvutika mdzikoli osati kuti akuyenera kuvutika motero. Mwachisanzo, sanapange sukulu amavutika chifukwa akusowa ntchito kamba kakusaphunzira, koma sirezi amaposera pa mavuto amene munthu amakhala nawo chifukwa chakusaphunzira. Amachita chonchi sirezi, amapita kukagwira ukapolo nkuwaponya muchithumba cha masauso mmene timazitcha kuti nyengo zopweteka, nyengo zowawa. Inde alipo anthu pakati pa dziko limeneli amene andivomereze mu audio imeneyi kuti iwowo ndiwogwidwa ndi ziwanda za sirezi. Akakugwira akalonga amenewa ngati gawo lachiwiri amakuyika mu chipembedzo chawo, mu gulu lawo, mu chisonjerezo chawo, mu zochitika zawo, mu chofuna chawo, kotero kuti munthu amatha kulowa mmenemu. Ukakumana ndi ziwanda zochokera kukalonga wotchedwa sirezi nkuwapatsa vuto, mwina vuto losowa ntchito, chibalaliko, chifukwa moyo wa munthu ku dziko lapansi Mulungu anawuyika ndi kumpasa ma resources oyenerera kuti munthu akakhale nawo, azidya, azichapa, azisamba, azimwa madzi abwino, chifukwa zimenezi Mulungu anaziyika. Munaona kuli akasupe, Mulungu anayika zofunda, anayika zinyama nkutipasa zikopa tivale nsapato, anayika munthu zinthu zoyenerera pa dziko lapansi. Nawo Lucifera mu gawo lachiwiriri amapita kukachosa anthu ku zinthu zabwino zimene Mulungu anayika ku dziko lapansi. Munditchere khutu kapena inu mungapezeke mmodzi mwa munthu amene munachotsedwa ku zabwino za tate wanu nkukakuponyani kuti muzikasogolezedwa ndi sirezi, akakutsogolereni nsirezi, zikakutsogolereni nziwanda za sirezi. Ziwanda za sirezi zimatsogolera wanthu koma zitayamba kaye kwa amanga. Anthu omangidwa ndi mavuto ndi amayika pamodzi nkumayenda ngati chigulu kuti chagwidwa ukapolo ndi mavuto amenewowo. Kwina kulovaku siulova chabewu, koma kapena mwina yemwe ali bambo ndi mayi mwagwidwa ndi mtundu wa ziwanda za sirezi. Zikakugwira ziwanda zimenezi ndi chimozimozi kuti malinga ndi kufotokozera kwa baibulo lomwe lija la chipembedzo cha Satana la Anthony Levera limene yeye adalemba ndi kulipasa dzina lakuti Satanic Bible, mu chapter chake cha nambala 82 ngati sindikulakwa ndi verse 20 amazichemerera ziwanda zimenezi, amanena kuti tipite. Analemba choncho akuti tipite tikayendere iwo amene adawayika kukhala alonda azabwino ku dziko lapansi, mukatitengere iwo adzakhale alonda amavuto azopinga izi mdziko lapansi. Muimvesere statement iyo yolembedwa ndi Anthony Levera mu Satanic Bible pansi pa ziwanda zotchedwa sirezi. Zitu ndiye nkhani zakuti tizikambirana mpingo osati kunenana kapena kunyozana, koma mumve izi. Akuti tatumidwa kuti tikatenge iwo amene adayikidwa alonda pa zinthu zabwino. Ndimafuna mukhale ndi chithunzithunzi kuti Mulungu anayika zabwino ku dziko lapansi ndi anayika alonda kuti ayang'anire zinthu zabwinozo. Choncho zinthu zabwino zili zonse zimene mumaziona ku dziko lapansi Mulungu anayika alonda ake. Ena adatitenga kukhala alonda achakudya mdziko limeneli, kwakuti pa khomo pawo sipasowa chakudya. Kulima ngakhale 10 acres chakudya mbwembwembwe, ngakhale atalima half acre chakudya chawo chakwana banja lawo lonse. Anayika kukhala alonda achakudya. Ena adayikidwa kukhala alonda amakobiri, alonda azinthu zabwino. Mulungu ali ndi anthu amene anawayi kuti akayendere ndi kusamalira
chuma chimene chili mdziko lapansichi, zabwino zimene mukuzisakasaka zija, inuyo Mulungu anakuyikani muli entitled kukhala pa zinthu zabwino. Asamakunyengeni munthu. Sitinayikidwe ku dziko lapansi kuti tizazunzike, ayi. Ndipo musamaganize kuti kuzunzika ndi chizindikiro chakukhulupirira Mulungu, ayi. Satana ndiyerekezi anayika gulu lapaderadera losogozedwa ndi ziwanda zotchedwa sirezi, zimene zimapita kukachotsa anthu mu zinthu zabwino nkukayika alonda amasauso, chifukwa chiwanda chilichonse chimanyamula thumba la ziwanda pafupi 80 chakuti za mavuto oti akugawireni. Ndiye ndakaswiri amenewa amene amadziwa kuti ntchito iyi munthuyu wapatsidwa ndi Mulungu kuti akalondere ganyuyi akapeze phindu ku ganyu imene wayipezayi. Sirezi amapita kukamuba munthu ameneyi, kunchosa pa zabwinozi nkumuyika pambali, ukapeza kuti pa zifukwa zosakwanira bwino ntchito ija mwachotsedwa. Simunangochotsedwa chifukwa chakuti mwina munali incompetent pa ntchitopo, simunachite bwino pa ntchitopo, ayi, koma mwachotsedwa pamenepa ndi cholinga choti mukakhale mulonda wa mavuto. Sakumva munthu chichewa. Mmene zinkayendera bwino pa banja panga, mmene zinkayendera bwino pa banja pano, kodi lero zinayima bwanji? Sirezi anakuchotsani chifukwa ndi gulu lachiwiri la Lucifala, limatenga anthu kwayika pa mavuto, limatenga ziwanda zimene zimaba anthu pa zabwino nkwayika pa mavuto. Ndimafuna tikhale ndi chiyang'aniro chimenecho ana a Mulungu mmawa uno. Ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuti ndimafuna tonse tikhale pa chiyang'aniro chabwino pa statement ndikunenayi kuti kodi munalandira liti transfer yochoka kuzabwino kuzakusamusirani kuzoyipa, kapena munabwera liti kuzoyipako nanga mwakhalisa nthawi yayitali bwanji ndi zinthu zoyipa zotere. Mundimvese, munasamuka liti ku zinthu zabwino ndipo lero muli mu zinthu zoyipa. Ndikagulu ka mtundu wa ziwanda za sirezi kamene kamasamusa anthu m'maulemerero awo, mu chuma chawo, mu mdalitso wawo, nkwayika ku chisauso, nkwayika ku mavuto, nkwayika ku moyo oyenda koma mophinjika, amakhala sirezi. Gulu lalikulu ku dziko lapansi lili pa chibalaliko pa mapiri a Efereimu ngati nkhosa zopanda m'busa, kusala kudya komatu kukwera mapiri ndi kusakasaka kuti mwina kapena Mulungu nkutichitira chifundo, koma zosatheka chifukwa sakudziwa kuti kumavutoko sadapiteko okha, adachita kupangidwa transfer mwapaderadera ndi ziwanda zotchedwa sirezi. Ndimafuna chichewa chimenechi chidzimveka bwino chakuti ichi sanapiteko mwa iwo okha kumavutoko, koma anachita kusamusidwa ndi sirezi. Mukasamusidwa pa zinthu zabwino ndi sirezi nkuyikidwa pa mavuto amene tili nawo lero wa, chimakhala kuti chinthucho chakukhalirani inuyo nokha, ndipo muli mmenemo monokha, ndipo mudzikhala mmenemo. Atumiki a Mulungu tikamapempherera mavuto amene timapemphererawa, kapena kunenera mavuto amene timanenerera m'mazikhwatamu ndi m'makwalalamu, tizizindikira kuti gulu la mavutoli lilipo magulu awiri. Lucifala pa magawo ake anayi, gawo lachiwiri anatuma ziwanda zotchedwa sirezi kuti zikabe anthu mu mtendere, mu mdalitso umene Mulungu adawupereka, nkukaponya ku chisauso chimene amakakhalako ngati kundende kumenekoko. Inuyo mudzimva kuti kumene muli kundende, kundende yosabereka, kukuchotsani kukubereka, nkukubesani kukakugulitsani kundende yosabereka mwapaderadera. Alipo amene anabadwa wosabereka, zotheka
koma pali ena anabadwa wobereka, koma Lucifala kudzera muziwanda za Sirezi anawaba nkukaponya ku ndende yosabereka, ndipo ayesera kumeneko ngakhale zachikuda kumene zochokera kwa Lucifala yemweyo sizidathandiza chifukwa ali ndende. Ayesera mapemphero sizikutheka chifukwa ndi kundende. Muzimva pano mavuto ngati omwewo anzanu akukumana nawo, osati kuti ali ndende koma angokumana nawo chifukwa chakuti tikuyenda mdziko lapansi lodzaza ndi mavuto. Musiyanise bwino pamene alipo anthu amene ali pa mavuto koma akukhala ndi mavutowo chifukwa tikuyenda mdziko lodzaza ndi mavuto, amene mukabwera kwa atumiki kapena panokha kudzipempherera nokha vutolo limatha nthawi yomweyo. Koma nthawi zina nkudabwa kuti vuto ngati lomwelomwelo inuyo mwakhalitsa kwambiri mukupempherera sizikutheka, mwakhalitsa kwambiri mukusala kudya sizikutheka. Chachitika ncha pali mtundu wa anthu ochuluka kwambiri umene unabedwa ndi Lucifer pansi pa ziwanda zotchedwa Sirezi nkukayika ku ndende. Ndiye ndikufuna kulankhula ndi mavuto a gulu lachinayi pakali pa magulu anayi a Lucifala amene anagawa ku dziko limeneli. Ili ndi gulu lachiwiri kuchokera pa gulu loyamba ndalifotokoza lija. Ili ndi gulu lachiwiri limene limabedwa, linasamusidwa, linalandira transfer. Now kuyipa kwambiri kwa zinthu zimenezi nkwakuti magulu amenewa amakhalanso mamembala a mipingo ku dziko lonse lapansi, akusonkhana pena pake papemphero, akusonkhana pa chalichi pena pake. Ndipo chomvetsa chisoni nchakuti ali kumeneko azitumiki inu mumapempherera anthu amenewa mavuto osatheka, mpaka na ena anatithawa kuchalichi, anatithawa m'mautumikimu kupita kwa zitumiki ena kumene anamva mbiri yakuti mavuto awo kumeneko akutheka. Komatu ayi, muzizindikira kuti muli ndi gulu limene lili kundende linachitidwa transfer pa ulonda. Ndinawerenga vesi lochokera ku Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera, ndimanena za chapter number 80 cha buku limene la Satanic Bible. Amanena kuti mukachotse iwo amene ali alonda a zinthu zabwino. Nkhani imeneyi ndiye kuti Lucifala akuyidziwa bwino kuti inuyo muli pavuto limenelo chifukwa cha iyeyo, ndipo wakuyikirani alonda kuti mukhale alonda amavuto, osati kuti mukhale alonda amtendere chifukwa wakusamusani. Amayenda Lucifala nkumasamusa anthu, as I'm talking, gulu lachikazi, lachimuna, lachinyamata ndi lachizibambo likuyenda pa mdipiti mama wauno kuchoka kuzabwino asamusa usiku ulendo kumavuto. Kutereko masanano anthu ayamba kukangana, wachosa pa banja transfer kukayika pa umbeta, asamusa azimayi, asamusaso azibambo. Sirezi ni nkhani zosausa kwambiri. Kutereko usiku kunali msamuko waukulu kwambiri umene wachitika, kwachosa anthu pa bizinesi kukayika pa mavuto popanda zifukwa zomveka bwino. Koma Lucifala wangokupezani, nkukubani, nkukusamusani. Kudabwa kuti bizinesi ya bwinobwino ija makasitomala kungoti chu olo mmozi ozafunsa katunduyo basi akagulitsa kungokupatsani yoti mukhale ndi ufa madzulo. Niniyo nkomanena kuti zikomo ambuye wandidalitsa, nagulitsako yoti nkangodya. Ayi kaya ndi bizinesi imeneyo, simuli pamenepo kuti mupeze chakudya ayi, koma muli pamenepo kuti muzipeza phindu. Iyeyi wakuyikani kundende ndi akungokupatsani chakudya, sicholinga cha Mulungu. Koma Lucifala wakuyikani mundende, muchatichitira kuselo za maula, kundende za chichiri, kundende za kachere, kundende za machaya. Inde ngati kumikuyu kulipobe, inuyo ndinu mboni. Uzomba Central Prison, inu ndinu mboni. Amachita bwa, amakhala ndi timetable yoperekera chakudya. Koma amene tili kunjafe timadya chisawawa.
kotero kuti amene ali pa zabwino za Mulungu anayika kuti adye chisawawa, koma amene adachotsa pa ulonda wa zinthu zabwino kwayika ulonda wa zinthu za Lucifera amadya koma monyinyirika mwa timetable ija yakuti akupasani madzulo azakupasansoni mawa. Muli pa business koma munachitidwa transfer pa zinthu zabwino, nkulankhula kwake kwa Lucifera mu Satanic Bible kuti awawanda alonda a zinthu zabwino mwachotse akakhala alonda a zinthu zoyipa. Iniyo kudabwa kuti business yabwinobwino ija mukungogulitsa choti mudye basi. Pamenepo tunde kuti business yo ikupita ikuthera m'mimba. Lero chakudya mawa 15,000 kugula buledi sugar yatha mawa osagulitsa koyoti nkukaoda mpaka chiholosero chikulukulu kugwa chibusiness chikulukulu kugwa chifukwa series anasamusa ena ainu pa ulonda wa zinthu zabwino nkukakuyikani kuti mukakhala alonda a zinthu zoyipa, a zinthu za mavuto. Chifukwa chake mmawa uno ndimati ndipereke chiwunikiro cha kudziwunika nokha. Mwakhalitsa bwanji pa vuto limenelo? Ndikutheka kuti muli kundende chifukwa chizindikiro choyamba chakuti munasamusidwa ku zinthu zabwino nkukakhala alonda a zinthu zoyipa nkukhalitsa kwa pa mavutopo. Mutayesera njira zonse mawa uno mukhale ndine atumiki a Mulungu kuti tiyang'anirane tionerane zinthu zimenezi, tiyang'anirane tionerane zinthu zimenezi zakuti mwakhalitsa bwanji pa mavuto amene mwakhalitsawa kunjaku Lucifera mmene amatsika tsiku lija anagwa ngati mphenzi ku dziko lapansi nakuwa aufumu wakumwamba kuti tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa oyipayo watsikira komweko atangoponda anayika zigawo zinayi. Ndi chigawo chachiwiri chimene ndikuchifotokozera ndikuti amatuma gulu limene limakachotsa pa zinthu zabwino. Series adatsika m'munda mwa Edeni mmene anakampeza Adamu ndi Hava ali alonda a zinthu zabwino. Sakumva munthu. Buku la Genesis limatipasa alonda a zinthu zabwino oyambirira mamuna ndi mkazi anawalenga iwo naphatikana kukhala thupi limodzi nawayika alonda a zinthu zabwino m'munda mwa Edeni. Mwamwayi adatulutsira mitsinje yokwana 4 imene idayenda m'munda umenewu. Munali mitsinje yotulutsa golide, mitsinje yotulutsa madzi abwino, mitsinje yotulutsa zinthu zoyenerera za pamoyo wabwino wa munthu. Ndipo makona onse a Edeni anatchedwa paradizo wa dziko lapansi kumene Mulungu adamuyika munthu ngati mulonda wa zinthu zabwino. Ndi mmene ino Mulungu anakulengerani kuchoka mchikuta cha mayi wanu ndinu mulonda wa zinthu zabwino. Chimenechi chinamkhalira ngati udani wapaderadera Lucifera. Ndi pamene amayitana ena mwa angelo akugwa ndikumpeza Series ndikumpasa timu yoti agwire nayo ntchito. Muziyenda mdziko lapansi mukampeza munthu ali pa banja labwino nsamusireni ku banja la masautso. Mukampeza munthu ali pa ntchito yabwino nsamusireni ku banja ku ntchito ya masautso. Mukampeza munthu ali pa ulimi nsamusireni ku ulimi wa mavuto. Muzisinthanisa anthu amuzachotsa ku zabwino nkwayika ku mavuto. Tsono tikunena pano tili ndi gulu lambirimbiri limene lili kuzoyipa koma silili kumeneko ngati temporary, lili kumeneko ngati permanent. Ndikunena ndinu amene muli ndi mavuto amene tsopano asanduka permanent, asanduka mavuto okhalitsa anu. Mawa uno muchere khutu. Kudwala nzanu amadwala malungo, timadwala malungo. Kudwala wiki imodzi nkuchira. Sana tigwire ukapolo kutisamusira ku matenda ayi. Timadwala. Mpingo munthu amadwala. Akuti mwaitana akula mpingo amuyike manja odwalayo. Ndipo timayika manja odwala chankuchira. Mupandanso kuvutikira kukwera ndege. Mupandanso kuvutikira kupita kwa aprofeti ena aje mutagwirisa ntchito ma transport anthumba mwanu. Ayi. Bible likungoti itanani akula mpingo adera lanulo mwayike. Koma mukafika kuti mavuto aja tsopano mwayamba kuyang'ana mayina a anthu ku dziko lapansi. Mwina nkadapita kwa uchi
mwina nkadakwera ndege kupita kwa china Benihini, ndipite ku anthu otchuka amene ndidawamva kuti amapempherera nkuchira wanthu. Zikangofika pamenepo mudziwe kuti inuyo munachotsedwa ku ulonda wa zinthu zabwino, tsopano ndinu mulonda wa zinthu zoyipa, ndipo inuyo wakupangani established ndi kukhala ma permanent owner amavuto. You are the permanent owner wa malungo, permanent owner wakutsegula mimba, permanent owner wa ulova. Ndeti kunena ndi inu amene tsopano mavuto aja mwasanduka aini yake. Pamudzipo ngati anthu anganene zokomoka ndi banja la ana anu ainuyo. Dere mwana kungobadwa akamakwana zaka 5 kunyula yamba, kungobadwa mwana akamakwana zaka 5 kunyula yamba, ndikupezeka kuti mwana aliyense pa ana 5 muli nawo adusa mu process ya khunyu. You are the permanent owner. Amapanga zimene zindi serious pansi pa utumiki othandizidwa ndi mwini wake Lucifer. Ziwanda zimenezi zimayika permanent mavuto pa anthu. Inuyo tsopano mwasanduka permanent owner wa ulova. Sinanga chaka chino cha nambala 8 nikuyang'ana ganyu 10 years kumene inu ntchito kuthalero graduate ngati inuyo, koma kuti muyang'ane ntchito akulembeni kwina mpaka na 5 years zosatheka. Mwakumbukira anyamata ndi kwatchula lero wachina series ndikutheka kuti mudalandira transfer tsiku limene ntchito imatha, nkukakuponyani ku ndende ya china series. Iniyo nkukakhala ma permanent owner amavuto amene muli nawo. Zikukhala bwa inu nokhanokha chimwene. Lero lo uyu ndi mkazi wa nambala 5. Mudakwatira koyamba lidatha, mudakwatiranso kachiwiri lidatha. Kodi akazi onsewa ndi oyipa? Ayi, inuyo ndinu permanent owner wa vuto losakhala pa banja. Akusowa akazi onsewa nanga mkazi wabwino sakupezeka pakati pa onsewa? Ayi, ndinu permanent owner wa mizimu iyi. Tsono gulu limene lachiwiri limayikidwa ku ndende. Chimene nimafuna kuti ndichedwe pochifotokozera chakuyikidwa ku ndende kwa mavuto. Ndikulankhula ndi andende amene ali mkukulukutika mdziko ilo. Anatero polankhula Yeremiya kuti ndikuwaona andende ali kukulukutika mdziko la eni yake. Kuli andende mpingo, pa mpingo panupo pali kagulu ka azimayi kali ku ndende, kakusausika ngakhale kamavala nawo dolika, koma kali ku ndende. Abusa mukaganizire pa audio ndikunenayi kuti mukapatulire tsiku limene mukapemphe kutha kwa milandu yawo, abwerere adzakhale ma permanent owner oyang'anira ulemerero umene Mulungu anawuyika. Alonda a zinthu zabwino achoke ku ulonda wa zinthu zoyipa. Kumpingo kwanuko muli ndi mzimayi, ndayi zonse mumamuona thanzi kulibe, koma kuti anene chimene akudwala palibe, kapena amakuwuzani koma ndi wamadwaletu. Wiki ino adwala achira, wiki inayi agona, wiki inayi adzuka. Kodi nkupemphera kwanji munapemphera kuti mpaka mavuto awa asamathe? Ndikutheka kuti inuyo mwangu atenga ngati matenda chabe, koma ineyo ndikukuwunikirani mmawa uno m'bale wanu mokuthandizani nzeru kuti anthu amene muwaona kuti akukhalitsa kwambiri ku mavuto anagwidwa ukapolo ali mu ndende, ndipo iwowa tsopano ndiyerekeza wasandusa ma permanent owner akuchoka kwa mimba, ma permanent owner aulova, ma permanent owner akusowa kwa ndalama. Inu nkusowa kwanji kwa ndalama uku kumene mumasowa? Nkusowa kwanji kwa ndalama kumene tikusowaku? Anzathu tikumamva akagwira yapo apindula, akaoda icho apindula, koma iwe ndalama nthumba kusowa zija zosanena amayinda bambo. Ena anakusamusani kukhala ma permanent owner alonda a zinthu zabwino,
sopano ndinu permanent owner wa zinthu zoyipa zanu mavuto anu akakhalatu amayi ujeni kwafunsa matenda angaja ndikudwala matenda angaja ni mapermanent owner nthenda imeneyoyo ndikudwala matenda angaja nayika alonda azidikirira nthenda ya malungo deire iwo amakhala pa malungo achira lero wiki ya mawa mwezi uno mwezi winawo mpaka kenako mutu wa mwana wanu kuchita paralyzed ndi malungo lero mwana uja mutu wake umaoneka kuti ndi osagwira chifukwa Lucifer analitenga banja lonselo ndikukalikhazika permanent owner wa malungo nkumangosintha mitundu ya malungo meningitis cerebral fever zabodza ndi mapermanent owner anthenda zimenezozo zamayina awo fever achina meningitis kaya mukudziwa bwino kuchokera kudzenjera kumidima la nambala 17 kumene kumatuluka china meningitis nde inu mwazunzikana wa china meningitis kupita kuchipatala diripi za madzi zosatheka mpaka napita tayika nkhani izi ndizosausa kwambiri tiye tiyang'anire kuti ndende ya nambala 2 kapena chovuta cha nambala 2 pakati pa zimene zinthu folo zimene Lucifer adazipereka atagwa kuchokera kumwamba ndikudzachosa anthu kuti achotse pa zinthu zabwino pa ulonda wa zinthu zabwino nkwayika pa ulonda wa zinthu zoyipa mmenemu ndimati ndisakuchedwetseni koma inuyo panokha mudziwe kuti chigawo cha nambala 2 cha Lucifer ndikwachotsa anthu pa zinthu zabwino ndikukakhala pa mapermanent owner a chinthu china chake tsono mundimvese chichewachi pano ndikunena kuti tili ndi mavuto munthu amatha kukhala pa ulova koma chaka chimodzi ntchito wayipeza miyezi iwiri ayipeza kwina chabwino uloganyu yokha ayipeza amenewo ndiye kuti anali mu gulu lakuti tili mu dziko losausa limene mavuto amakhalamo koma si mapermanent owner koma amene lerolo angandipasa chithunzi kapena kundiyimbira foni kapena kutumiza SMS kunena kuti zoona atumiki ine chaka chino ndi cha nambala 5 namba 3 ndikuzunzika ndi vuto lomwelo mudziwe kuti inuyo munagwidwa ukapolo ndi ziwanda zotchedwa silezi ndipo zidakuponyani ku vuto limene lolo tamverani Lucifer ankanena kuti amadziwa mtendere umene Mulungu anapereka kwa anthu awo okhala tu mdziko lino lapansi kuli phase 1 ya mtendere chifukwa mtendere umene timawupezawu akuti tili mu 1%. Mtendere wa Mulungu ndi 100%. Koma anatenga 1% nkuyiponya ku dziko lapansi ndimene timalimbira nayo 99 tikayipeza tikazamaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano anasunga yekha kumwamba. So no 1% iyi imene anatiponyera ku dziko lapansi ndimene mumaona anthu akuyenda mzabwino, akupeza makobiri, akupeza mabanja abwino, akukhala moyo wa thanzi, banja losangalala, zinthu zawo zikuyenda bwino, amapembeza bwino, kampingo kawo ndikasimati ndi mtendere ochokera mu 1%. Now Lucifer anabwera kuzachosa 1% pakati pa anthu. Ndiye tili ndi anthu amene alibe ngakhale 1% ya mtendere wa Mulungu umene anayika ku dziko lapansi. Amasausika, ndipo dziko lapansi tili ndi anthu amene akusausika. Inuyo kudabwa kuti nthenda iyi ndiye iti, chatupa pati ichi, chachitika nchani kuti munthu atere kupita ku operation kumva kuti achosa chadzadza beseni chotupa cha mimba, mabeseni mpaka awiri. Chinali pati chimatani anachotseredwa ngakhale kamtendere kamene kanalipo kaja. Tsono ndimati ndinene kuti Lucifer akudziwa kuti 1% ya mtendere umene Mulungu anapereka ku dziko lapansi ndi umene mumaumva zisime za mafuta, mumamva ndege za pamwamba, kumene kukuchokera nzeru zosiyana-siyana, telecommunication, kaya munena za technology, science, ndi mtendere otoka mu 1%. Koma tsopano tili ndi anthu ku dziko lapansi amene 1% Lucifer anatuma ziwanda zotchedwa series ndi kukayichotsa.
ndiye kuti nyumbayo ndi yachisoni. Kumeneko kumamveka kulira kwa maliro pamudzi umenewo. Daily mumva kuti amwalira anali ku Joni, amwalira anali ku Mozambiki, amwalira amakagwira ntchito zolima kuminda, amwalira anali ku kampani, amwalira anali abwana. Akuchosa ngakhale 1% imene inalipo icha. Kuchokera muziwanda zimene zizasirezi zochosa mtendere kapena zochosa ulonda wa zabwino amene Mulungu anaupereka ku dziko lapansi. Ndi mmene ziwandazi zinafika pa advanced level yolankhula naso ndi anthu olamulira dziko lapansi, nkwauza kuti akachose mtendere ku dziko lapansi. Ndi mtendere uja uli pa kampeni yochotsedwa. Ngakhale tikayang'ana nthawi zimene tikuyendamo lero, mupeza kuti dziko palokha ndi mamembala ochoka ku series amene akuchotsa mtendere ku dziko lapansi, kukubwereserani zithandizo koma zozachotsa mtendere wanu. Abweresa mipunga, abweresa zovala, abweresa maphala, abweresa maufa operapera, nkukulandiritsani koma akubwera kuzachotsa mtendere. Inu mudzadabwa chaka chinachi. Ndinu mapermanent ona mavuto akuti daily mudzakhala anthu ofuna kupempha kapena kudikirira kuti wina wakakulandireni. Kampeni imeneyi inayambika zaka zambiri zapita kumbuyozo. Kulipangira kampeni dziko la Malawi Satana kuti lichoke pa ulonda wa zinthu zabwino akayike kulonda wa zinthu zoyipa, kuti akakhala kumeneko adzidikirira zinthu zopemphesa, adzidikirira zinthu zochita kugawiridwa. Ndi department yapa yokha imene Lucifer anayitsegula ku dziko lapansi, ndiye yochotsa mtendere pakati pawo. Kodi mmene ndikupita kumapeto mukuwaona ndani pa mpingo panu amene akuoneka kuti adachotsedwa mtendere umene undisirezi? Alibe ufulu mu mtima mwawo. Mumadziwa kodi kuti mtendere wopawokha ndi imodzi mwa nthenda imene Lucifer amapereka? Muli pa ntchito, chilichonse chili bwino, koma ndinosowa mtendere. Kukwatira mkazi kumulongoloza, kulankhula, mtendere anabera. Tiyeni muyambe kucheza nawo, mumadziwa kuti awawa anachotsedwa kukuyang'anira zinthu zabwino, tsopano Satana waponya kuchisauso. Ndi amakhala olankhula zinthu ngati zogwirika, koma Mulungu anachotsera. Satana anawalanda mtendere umene Mulungu adawapatsa. Ziwanda zotchedwa sirezi zimachotsa mtendere. Ngakhale wa m'maganizo ali ndi ndalama, ali ndi kanthu, koma tiyeni muyambe kucheza nawo. Inuyo mawu amene adzitulutsa ukulankhulani, mudziwa kuti munthu uyu anamulanda mtendere. Muli ndi anthu osauka pakati panu, muli ndi anthu opeza pakati panu, akuti mukamacheza nawo you feel comfortable kuti munthu uyuyu ndi bwana uyu, amakulankhulani zogwira mtima, kuthandizana nanu pa mavuto. Akati atenga chithandizo akupaseni, iniyo ndikumamva kuti munthu uyu ndi mfulu. Kufika pa nyumba pake, iniyo ndikudziwa kuti munthu uyu ndi wa mtendere. Mulungu anamusiyira mtendere. Ndiye pali anthu amene anawalanda mtendere. Umamveka kukamwa, olo mukakhala nawo pa komiti, analanda mtendere. Mukamacheza nawo, analanda mtendere. Mukamapangana wakalikonse, analanda mtendere. Iniyo mumadziwa kuti ngakhale mkazi wangayi ndimakhala naye, koma mkazi wangayi Lucifer anamuchosa ku mtendere wa Mulungu, anampitisa ku mtendere waje wa iye. Ndi permanent owner wakusowa mtendere. Amalankhula zoduka, amalankhula zochosa mtendere mmoyo mwanu. Mama wa mukamapita ku ganyo, mukhoza kudziwa kuti uyu ndi membala wa series. Chichewa mawu amene atalankhule, chizula chimene chiti chituluke pakamwa pamene, iwenso ndikudziwa kuti uyu ndi wena. Palibe chochitira mwina mmene akulankhulira, kudziwa kuti wawawa anachotsa mtendere, ndipo simungawupeze mtendere ukutuluka kukamwa kwawo, no matter ali ndi chilichonse. Mwakhalapo ino ndi mabwana omadziwa kuti bwana uyuyu anachotsa mtendere, koma kuli mabwana kuti mukamagwirira ntchito, inunso ndikumadziwa kuti munthu uyuyu Mulungu anampasa mtendere, ndipo Lucifer sadauchotse.
kapena ndinu mmodzi mwa anthu amene mtendere wanu unabedwa serious anakupangani transfer ku ufulu kukupitisani kukusowa mtendere. Ndi othamanga mtima nthawi zonse, ndi othamanga magazi nthawi zonse, ndi osowa mtendere nthawi zonse, mulibe ufulu. Akakuchosa mtendere amayamba kukupasani zinthu zimene kulibe Lucifala kumakupangani kuti zilipo. Akangozungulira uku kapena kupita kuchibwenzi, akangozungulira uku kapena kupangaza kuti basi iweyo ndikungokhala pamene popo. Anakuchotsera mtendere wako, ndi akakuchosera mtendere sunkhulupirira munthu, sunkhululukiranso mnzako. Ayi, mudayenda limodzi, mudakhumudwisana, ndi mtendere uja utachoka subwereranso. Umangokhala munthu okayika choncho, nkumayenda choncho. Dakhalapo ndi munthu wina amene adalandidwapo mkazi ndi nzake, ndi adakakwatiranso mnyamata ameneyo, komatu mkazi anakwatirayo amakhala pa mavuto kwambiri, chifukwa amapezeka kuti akukangana chifukwa cha nkhani zochitika nyumba ina. Zongomva kuti auji ndauji anapanga zakuti ndikuti iweso ndayi zonse akufotokozera motero. Oyimba nyimbo zina, olangula zinthu za dziko lapansi ananena kuti amene chinamuluma chakuda. Lero mnyamata Skefa akuti chinthu china chikundisowesa mtendere nkuti chakuda ndi chimene chinandiruma. Ana mtendere ukachoka ndi chakudacho, ndayi zonse amakhala ukukayikira pavuto lija, pachowawa chija. Tsono limeneli ndi gulu limene linachotsedwa mtendere, amachosa mtendere kukupangani transfer ku ufulu, nkukuyikani kukuthamanga magazi. Nthawi zonse mumakhala pa pressure pa zinthu zimene palibe, zinthu zakutiso zilibe nkolowa komwe, koma inu zimakupasani pressure. Kuyankhula kwanu, kuyankha kwanu kusonyeza kuti ndinu opanikizika. Kodi muli mugulu limenero? Mawa uno ndimati mutakhala ndi chithunzithunzi chokwanira cha gulu limeneli. Limabedwa ndi kuyikidwa kumasauso, ndipo amakhala ali kumeneko nthawi zonse. Amakhala ali kumeneko nthawi zonse, kosowa mtendereko. Amakhala ali kumeneko nthawi zonse, kosapeza ufuluko. Tsono ngati masauso anu akhalitsa limodzi, tichiteni follow pa zimene tikufotokozazi, kuti tsiku lina pa maaudio ena amene tizifotokozawo tipasane date imene tipempherere amene ali ku ndende ya masauso atulukeko, amene ndalonda azoyipa, amene Lucifala kudzera muziwanda za series anapanga transfer kukusowa ntchito. Nda contractor koma mpaka na lero ankawina ntchito nthawi imeneyo, koma anachita transfer kwachotsa kukuwina ntchito. Lero sawina ntchito iliyonse imene angalembere olo akhonze ndendende ndi zimene akufuna ini ntchito, koma iwo osamatenga. Kodi mulipo? Mutichite follow, chifukwa kuli kufupi tsopano Mulungu kuti akaswe ndende za ndende, kuti tibwerere ku ntchito ya ulonda wa zinthu zabwino. Tibwererenso, ineyo nene kuti back to Eden. Tibwererenso ku Eden, chifukwa Lucifala adatichotsa kumeneko. Tibwererenso kuja kwakuti tinkaoda katundu, kufika pansika anthu nkugula, koma nkuwina, kuwerengera madzulo kumapeza kuti pali yapamwamba yosiyana ndi imene munalowetsa, katundu watha ngwe. Tibwererenso back to Eden. Tidali ife amene oti tinkati tikapita ku ntchito pa kampani anthu kusangalala nafe, mabwana kusangalala nafe, koma tipasa mabonasi. Tidali ife amene ankatilimbirana mabwana kuti koma iwo kazasiya ntchito kumene kucha uzayambe kwangako, bwanji sungachoke kumene kucha ndizakulembe ine. Tinali ife tinkasiririka, tinavaliranji chinifomu chakuda chotere kuti lero lopa mtunda zinthu zikatembenuke chonchi. Tidali ife amene tinkagwirizana hane ndi okondedwa athu. Chidachitika nchani kuti zikangotembenuka pa mtunda lero ndikutikhalira gahena banja licha? Msamuko umene udachitika liti?
kuti tichite follow, kuti tibwerere back to Eden, kuti mpingo wa Mulungu uzimva ufulu. Monga ndanena mu audio yachiwiri kuti Mulungu anatika ife kukhala alonda. Makolo athu oyamba Adamu anayika kukhala alonda, koma atagwa Lucifera anabwera ndi njira zake folo. Njira yoyamba taifotokoza, njira yachiwiri ndi imeneyi. Ndipo tikuona pano kuti mtundu wa njira yachiwiri anachitako asaini kalonga otchedwa Sirezi. Nayenso ndi 100% Sirezi, amakachosa ma 100% amtendere. Sichikumveka chichewatu. Iyeyo ndi Sirezi, komanso ndi 100%, ndi amakachosa ma 100% amtendere. Kukusira ni 0%. Inde msakani, iyeyo ndi Sirezi, ndi 100% Lucifer. Amapita kukachosa mitendere 100% ya anthu, nkwasiya pa 0%. Kodi mulipo amene muli pa 0%? Lero mwangotsala nzimagadi za nthumba, mmayenda nadzobe mpaka lero. Ulendo nadzo kumamowa, dzimagadi kumayenda nazo, ulendo nazo mzibwezi, koma ndalama kulibe idachoka. Ena zili mmakomo, zili mu draw za ku National Bank, Stanbic Bank, inde mabanki osiyana-siyana, banki za Katolika, zambirimbiri sementale munali nazo. NBS muli nawo makadi, koma lero mwangotsala makadi. Kodi mulipo? Mutichite follow, tikachula date kuti tidzakhale limodzi pa mapemphero akulu kwambiri ansamuko umene udzachitike tsiku limenelo ndi chikhulupiriro. Mudzachoka kumeneko. Munachoka liti kumtendere womagona? Kale munkagona ino 6 koloko mwagona, 4:30 mwadzuka kupemphera, kukonzekera kuntchito, nkumapita. Lero 6 koloko mwalowa. Anatenga kale Sirezi tulo akutisunga. Tembenukira uku, kutembenukira uku, uwawe mpaka na matiresi kumawawa ngati wagona pamphasa. Kuli bwanji amene swana abera mtendere koma amagona pamphasa, ali muzowawa. Lero kulibe, sagona bwinobwino. Munkagona inu, mukapemphera, mwapemphera kugona. Pana alibe munthu wodzusa nzake 10 koloko 11 koloko aisee ndili nkhani, nkuyamba kufunsana milandu. Kudalibe. Yabwera bwanji situation imeneyi? Ndikutheka kuti bambo kapena mayi anakubani pa mtendere wina wake. Now today you are not a permanent owner wa mtendere, ndinu permanent owner wa mavuto. Lerolo ndi milandu. 4 AM mumamvera mwazini wa nyumba yanu, kuliti mwazini tammakomo. 4 koloko ija umva kuti hey zibambo to amene abambo amaya uchi ndili nkhani ine sindikugona, mtima kundiwawa. Ayambe kufotokozera mpaka na 7 koloko kwauna kuti abambo watu lero ajomba kuntchito. Bwa ali nkhani kasizidati afotokoza mpaka kujomba kuntchito. Wauna kuyimba foni, sindibwera kwachitika maliro zabodza, afuna amalize chintulo chimene chili kukhosi kwawo. Anasamusa kumtendere. Mungokhala ndi anthu otere kodi amene anaberedwa mitendere? Gawo limeneli ndi gawo loopsa kwambiri, chifukwa m'masomphenya ndikuona ndende zimene anthu amipingo opemphera ndi osapemphera ali kumeneko. Anthu a Mulungu tiye tigwirane manja amene timadziwa di kupemphera. Kodi anzathuwa akhala ndende imeneyi mpaka liti? Tangoganizani kuti munthu uyu akuti imeneyi ndi kansa, mpaka liti? Kodi mukudziwa kuti ndizotheka munthu kuchira kansa? Chifukwa kansa iyi sija mukuidziwa yacheuchenichi, ayi yawawayi ndiyo chokera kuziwanda zochedwa Sirezi. Anapachika nayo, anagwira kundende, ndi adauza kuti niyo ndinu mulonda wa kansa. Kutere kumwana wawo anafa ndi kansa. Abambo wawo banja limenelo linachitidwa okopai lonse, linapita kundende kale lidapita kundende kale. Kodi simukuziona ndende izi zikuchitika mmakomo? Amayi
adali oyenda anapita ku ndende kale ku uhule. Lero vana obadwa mbanja limeneli lachikwati chonenerera pa chalicha busa adamanga koma zivana zili ku uhule dzadzimuna mdzadzikazi. Simukuona kuti iyi ndi ndende mpaka liti adzabwerako liti John, adzabwerako liti vana kumene adapita kale adasamuka kale iwo adapita pa foni ali kwa Vieta amakhala kujuga nthawi zonse ku beti nthawi zonse ali kumeneko adagwidwa undende. Ana wathu makomo Lucifer kudzera mwa series adatira ndakale kwacho sapa ziti zonse zabwino nkukaponya uchikhute. Iwowo akatachita chinthu chabwino amwamowa, akatachita chinthu chabwino akhala kumenekoko. Tikhaleni mapemphero. Kodi mulibe chisoni mpingo wa Mulungu chifukwa cha ndende otere? Limeneli ndi gawo lachiwiri lodalirika la Lucifera pakati pa magawo anayi amene Lucifera anayika ku dziko lapansi, ndiko kusamusa anthu pa zinthu zabwino. Olemba buku la Satanic Bible mchapter chake cha nambala 8 lolembedwa ndi Antonio Rivera akuti tiye ntachosa alonda a zinthu zabwino, alonda a zinthu zabwino. Ine ndinawerenga buku limeneli, ine ndinakhala muzimenezi, ndikukufotokozerani ngati chenjezo, ngati umboni, kukutanthauzirani Satanic Bible, mfundo zawo za m'Baibulo la Satana zimene iwowo amazidalira poyendetsera nazo dziko lapansi. Ndiye muli mfundo ndikunenazi kuti chigawo chakuti inuyo muli pa ntchito yabwino Lucifera amadziwa ndipo amafuna atakuchosani. Ngati lerolo zinthu zanu zikuyenda bwino, business yanu ikuchita progress ikuyenda, muzidziwa kuti Lucifera amafuna atakuchosani. Zikumuwawa chifukwa mu buku lake la Satana analemba kuti tiye ntachotse anthu pa zinthu zabwino. Zinthu zabwino ndi ziti? Zimene Mulungu anatichitira kuchokera m'munda mwa Edeni, ndikuyala maziko amtendere, siliva ndi golide mukumumvayi, mafuta mukuamvawa anayikiratu pansi Mulungu. Mafuta ndi zinthu zachilengedwetu, kamudziwa golide ndi zinthu zachilengedwetu. Sanapange ndi munthu, anapanga ndi Mulungu kumpangira munthu ku dziko lapansi. Madzi abwino ndi zinthu zimene Mulungu anapereka, anayikiratu madzi, mpweya oxygen anayika ndi Mulungu ku dziko lapansi kuti munthu akayende mu moyo ngati umenewu. Tsono mukadzamva zipwirikiti zikuchitikazi ndi chifukwa chakuti Satana ndiyerekezi akufuna kuchotsa mtendere ku dziko lapansi, ndi amachita target dziko, amachita target individual. Koma ine lero ndikulankhula ndi ma individuals pauka amene angandivomereze kuti mchimwene wanga ine ndikuoneka kuti ndikale ndinasamuka kumavuto, ndinachokako kale ndinakwera nawo galimoto ya series 99%, anandichotsa 99% kumtendere kukandiyika kumavuto amene ndili lerowa. Simukukuwa chemwali anakukwezani series 99%, munasamuka ku banja labwino, munasamuka ku ntchito yabwino, munasamuka ku ulemu chankakupatsani wanthu. Zimatheka tu munthu kungokusamusa ulemu ankati chemwali lero ndi basi akulankhula zambiri. Series anakusamusani, lero ndinu permanent owner onyozedwa pakhomo. Maudani munali pa mtendere mabanja lanu, koma lero simuliso pa mtendere, anakusamusani series. Taziunikeni nokha pamene ndikupita kumapeto. Munali pati poyamba nanga lero muli pati? Kodi mukuganiza kuti muli pamene pamwanokha? Ayi, dzanja la Satana linatenga nawo mbali kukuchosani ku kampani yoyamba ija kudza kuyikani ku kampani imene akungokutukwana ni leroyi, kukuchosani pa banja lijali kudza kuyikani pamene muli leropa. Obadwa bwino ngati inu, okongola ngati inu, koma lero muli apapa pamene muli leropa. Nkumasausika chonchi chavuta nchani? Munasamuka liti? Anakuchotsani kale kumeneko, nkumakhala pamene muli leropa. Mupaunike muli potani? Ndi utumiki wa Lucifera mu gawo lachiwiri la magawo anayi, ndiko kwachotsa wanthu pa zinthu zabwino.
kukayika alonda azinthu zoyipa, atanyamula matumba kumbuyo kwawo ziwandazi, mavuto osiyanasiyana. Lero akuphomani njala, mawa akuphomani matenda, mawa ayika chikwangwani wabodza, mawa ayika chikwangwani wa miseche, nkuja ayika chikwangwani wakupha, nkuja ayika chikwangwani wakuba. Akungokusinthani maposta alipe. Lero posta muli nayo lero ndiyakuti inu ndachiwerewere, nkuja achotsa pa akuphomani ina amabodza, akuphomani ina okuba. Mulolera kuti akutembenuzeni chonchi mpaka liti? Dzulo anakuphomani ya malungo mpaka kuyezani kukakupeza naoni, nkuja akuphomani ina wa shuga, tsiku lina akuphomani ina. Ndi akungokutembenuzani pomwepo mpaka liti? Siziyenera kukhala choncho mmene tikukhalira m'mabanjamu kuno ku dziko lapansi. Mulungu ndikudziwiseni anayikako mtendere, ndipo Lucifera mmene amachoka kumwamba kugwa ku dziko lapansi anauwonanso mtendere. Ndiye udani waukulu wa Lucifera anaugawa mu zigawo zinayi. Ndiye ndikufotokoza gawo lachiwiri limene iye anabwerera ku dziko lapansi ndikuzachosa mtendere pakati pa anthu okhala mdziko lapansi. Zinthu zanu zabwino zinapita kuti kufika lero? Zinthu zanu zabwino zinanka kuti kufika lero? Ndi funso ni ubwereza. Zinthu zanu zabwino zinapita kuti? Magalimoto anu anapita kuti? Njinga zanu zinapita kuti? Ana anu abwino anapita kuti? Mamuna uja wabwino anapita kuti? Khalidwe lija labwino linapita kuti? Mtendere uja wabwino unapita kuti? Muzifunsa kumene kunapita mtendere wanu, kumene kunapita ufulu wanu. Ine ndili pano brother Twaibu ndanzanga tikukonza timu yakuti tiyende tikupezeni, tikuitaneni mutipeze, tipemphere for the transferring yochoka koipa kupita kwa bwino. Zitheka ndambuye tsiku lina mudzanena nkhani ya bwino. Mukukumbukira Yesu atabwera ku dziko lapansi, anabwera kuzapanga transfer anthu, kwachosa kumavuto kwabwezera ku paradizo wa dziko lapansi. Zimene ndikunena pano ndi paradizo wa dziko lapansi. Ndikunena kuti munthu aina kubwerera paradizo wake. Tikupembeza, tizipembeza tini mparadizo. Sizoona zimenezi kuti inuyo muzizunzika mmene tikuzunzikira kufikira lero. Sichifuniro cha Mulungu. Kumbukirani Isaki anali ndi chuma chake. Kumbukirani Abrahamu anali ndi ngamira zake, ng'ombe zake. Kumbukirani Yakobo anali ndi katundu wake. Whoever you name it m'Baibulo mumpeza kuti anali ndi zake. Akakhala Yobu anali nzabwino, wabwera kumavuto ambwezeranso zabwino. Mpingo wa Mulungu tiyeni tisamaone kuti kukhala ndi zabwino ku dziko lapansi ndi satana kapena kuti ndi sataniki. Ayi, Mulungu anaziyika zimenezi kuti zikhale za ana anthu pamene tikudikirira tsiku lokafika mu ufumu wa Mulungu. Tsiku lina tidzachoka dziko limeneli, koma mmene tili mdziko ili ife ngati ana a Mulungu tiyeni tione zimenezi. Yoswa akuti tinapita dzikolo takalizonda, taliona la mkaka ndi uchi, nali tsango la mpesa, analinyamula chopika. Kalebi ndi nzache kuyenda nalo Kanani kubwerera mchipululu kukaonesa mpingo wa Mulungu. Kuli mdalitso kumene tikupitaku. Umboni wake ndi kuti nali tsango limene adalinyamula chopika. Ngati munaona anyamata amagazi adanyamula thumba lakachewere lokhala ndi mchododo, mukulikumbukira inu limene lija. Amanyamula manjaja chotambasula, dzanja lina la manzere limapita kukona ina, dzanja lina la manja limapita kukona ina. Atagwesa phewali payika chithumba pamenepa. Yoswa analinyamula tsango la mpesa chopika naenda nalo, nakuwa magazi akupita ku mpingo wa Mulungu kukaonesa mdalitso waukulu kwambiri. Ana Mulungu ndabwera ndi tsango tilinyamule chopika, tiligwetsere ku banja lathu kuti usiwa uthe
mavuto achepe mdziko limeneli, tibwerere kwa Mulungu. Ndipo kupeza zabwino si Satana, ndi chifuniro cha Mulungu. Ndipo Lucifer, gawo lachiwiri la mavuto amene anabweresa ku dziko lapansi, gawo lachiwiri, anatumiza ziwanda zotchedwa silezi 100% kuti akachotse 100% mavuto. Ndi kaperesenti koyambirira kamene Mulungu anakapereka iniyo mulibe, koma nzano ali nako. Kodi amene mulibiretu, amene mukuyenda mchisauso chotere, simungachite nane ubwenzi? Ineyo ngati munthu amene ndili ndi chiziwiso, ineyo ngati munthu, tikhale limodzi, ndiye tipemphere kwa Mulungu amene si munthu, amene amayang'ana far beyond, na atipatsa mayankho azosowa zanu, kuti tsiku lina mudzadzuke pamphasapo, tsiku likubwera limene mudzachoka m'mavuto amenewo, tsiku likubwera limene mudzasiyana nazo zokhoma za dziko lapansi. Mulungu nakupasani zabwino, chifukwa muli kumeneko chifukwa cha chifuniro cha Satana, osati chifuniro cha Mulungu. Mpingo wa Mulungu, mpaka tsiku la maomboledwe, mundichita folo, ndasiya zinthu ziwiri. Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Zikomo.